Шупашкар хули пысӑк шайри черетлӗ ӑмӑрту ирттерме хатӗрленет. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе хӗрарӑмсен тӗнче кубокӗ пулать. Раҫҫей, Япони, США, Монголи, Швеци, Украина, Азербайджан ҫӗршывӗнчен спортсменсем Чӑваш Ене килме хатӗррине пӗлтернӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакан пикесене тимлеме 40 тӳре килсе ҫитмелле. Спортсменсемпе танах вӗсем валли хӑна ҫурчӗсем хатӗрленӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, Чӑваш Ен кунашкал ӑмӑртусене ирттерме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Пирӗн ҫӗр ҫинче ҫулленех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн спортсменсем ирӗклӗн кӗрешме вун-вун ҫӗршывран килеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах чӑваш спортсменӗсем те Раҫҫей тулашӗнчи ӑмӑртусенче мала тухаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Раҫҫейри ирӗклӗ кӗрешӳ федерацийӗн ертӳҫи Михаил Мамиашвили тӗнче кубокне йышӑнма шӑпах Шупашкара сӗннӗ. 2001 ҫултанпа пыракан ӑмӑртӑва ку таранччен Япони пилӗк хут, Франци виҫӗ хут тата Питӗрпе Красноярск хулисем ирттерсе курнӑ.